Santil Hu. Chiru li hoonal a'in yo'o chi na'leb'ak chirix li qatzolb'al. Na'aatinak chaq chirix li maak, li chaab'il esilal ut li chaq'rab'. Xootzolok chirix naq li xchaq'rab' li Qaawa' Dios a'an chanchan jun li lem li naqil wi' qib' xb'aan naq naxk'ut chiqu li b'arwan li us ut b'arwan li ink'a' us. Ab'anan moko nokooxkol ta. Li jun ajwi' li naru chi kolok qe a'an li Qaawa' Jesus. Ab'an jo' li qakolb'al rik'in li xpaab'ankil li Qaawa' Jesus ut li chaq'rab', maajun wa neke'ru chi rach'ab'ankil rib'eb' chi moko neke'wan chi junjunqal eb' a'in. Aajel ru xtawb'al ru naq li Qaawa' Jesus kixye naq a'an moko kichal ta chi xjalb'al ru li chaq'rab' a'in, kichal chi xtz'aqob'resinkil ru chan li Qaawa' Jesus. Aajel ru xtawb'al ru a'in, xb'aan naq wan li nak'oxlank re naq li xchaq'rab' li Qaawa' Dios, eb' li lajeeb' chi chaq'rab', maak'a' chik xwankilal anaqwan, ke't'ojmank chiru li krus chankeb'. Ink'a' was wiitz'in, li xloq'laj chaq'rab' li Qaawa' Dios toj a'an li yo chi b'eresink re li choxa ch'och' anaqwan, ut a'anaq li taab'eresinq re junelik, xb'aan naq a'an li xxe'il li x'awab'ejihom li Nimajwal Dios. Ink'a' taxaq taasachq li qach'ool anaqwan xk'eeb'al reetal chanru naq li xchaq'rab' li Qaawa' Dios nab'ach'mank ru, na'ile'k chi jalan xb'aaneb' eb' li poyanam, neke'xjal li xch'olob'ankil xb'aan naq li xnimal ru li xk'anjel li naxyal wi' xq'e k'anjelak li maa'us aj winq a'an li xjalb'al ru li xchaq'rab' li Qaawa' Dios, risinkil xwankilal, xk'eeb'al naq laa'o taasachq sa' qach'ool. Malaj xkanab'ankil xpaab'ankil xb'aan naq ink'a' chik aajel ru cho'q qe. Li maa'us aj winq kixch'ik rib' chi k'anjelak chi kaw chi xtoch'b'al, chi xyalb'al xjalb'al li xchaq'rab' li Qaawa' Dios. Sa' li xkutankil chaq li Qaawa' Jesus, naab'aleb' ke'k'oxlank re naq li Qaawa' Jesus kichal chi xjalb'al eb' li chaq'rab', malaj risinkil xwankilal eb' li chaq'rab' a'in. Ab'anan moko jo'kan ta, li Qaawa' Jesus ki'ab'ink, kixpaab' li xchaq'rab' li Qaawa' Yos, ut rik'in li xyu'am li Qaawa' Jesus kixk'utb'esi chiqu li xch'ool tz'aqal li Qaawa' Yos. Ut nawaj xwotzb'al li kixye li Qaawa' Jesus sa' li hu Mateo, capítulo 5, versículo 17 ut versículo 18. Meek'oxla naq xinchalk chi xsachb'al xwankil li xchaq'rab' laj Moisés ut eb' li propeet. Ink'a' xinchalk chi xsachb'al a'an, xinchalk b'an re naq taatz'aqloq ru. Relik chi yaal ninye eere naq toj wanq li choxach'och', maajun xleetril chi moko xch'ina eetalil li chaq'rab' taanume'q chi ink'a' ta xb'enwa taak'ulmanq chixjunil. A'an li raatin li Qaawa' Jesús cho'q qe re xch'olob'ankil chiqu naq li xchaq'rab' li Qaawa' Dios wank xwankilal junelik. Ab'anan, ink'a' raj kiru chi tz'aqlok ru chixjunil li xchaq'rab' li Qaawa' Dios wi ta raj li Qaawa' Jesús ink'a' raj ki'ab'ink ut kixpaab' li xchaq'rab' li Qaawa' Dios. Sa' xpaab'ankil li xchaq'rab' li Qaawa' Dios, li Qaawa' Jesús kixtz'aqob'resi ru chixjunil li xk'anjel. Naq eb' li xtenamit li Qaawa' Yos rub'el li xtaql chaq li awab'ej David ke'nimank jo' jun li tenamit xb'aan naq a'aneb' ke'xyal ajwi' xq'e xxokb'al li xchaq'rab' li Qaawa' Yos. Ut kiwulak toj sa' li xb'eenileb' li xchihab' li x'awab'ejihom laj Salomón li ralal li qawa' David. Sa' xk'ab'a' ajwi' li xpaab'ankil li chaq'rab' a'an naq ke'wank ajwi' li jalaak sa' xkutankil chaq li profeta Elías ut sa' xkutankil ajwi' chaq laj Josías. Ut toj a'an li kixjultika li profeta Jeremías toj chi uub'ej, eb' ajwi' li aatin a'in malaj li xchaq'rab' li Qaawa' Yos, li reechanihomeb' li ralal xk'ajol laj Israel li kixjultika li profeta Jeremías reheb', ut ke'xyal xq'eheb' chi xjalb'al li xyu'ameb'. A'an ajwi' li chaq'rab' a'an li toj nak'anjelak cho'q qe anaqwan, xb'aan naq maak'a' junaq chik li chaq'rab', ka'ajeb' wi' a'an li xlajeeb' chi chaq'rab' li Qaawa' Yos. Ma aak'ehom reetal laa'at chanru naq li maak naxpo' ru li qawanjik rik'in li Qaawa' Yos ut rik'in ajwi' eb' li qakomon? Li xyaalalil chixjunil chirix a'in a'an naq sa' xraab'al chi tz'aqal li Qaawa' Dios taqarahi ru chixjunil chirix a'an, li xchaq'rab', li xxokb'al li xchaq'rab', li xraab'aleb' ajwi' li qas qiitz'in, chixjunil a'an wan rilom rik'in li xchaq'rab' li Qaawa' Dios. Ab'an maak'a' aj e li jo'k'ihal chi nawom wank qe wi ink'a' naqak'ulub'a sa' qach'ool li qakolb'al sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesús, malaj li xxokb'al ajwi' li xchaq'rab' li Qaawa' Yos li nakooxk'am chi xraab'al li Qaawa' Yos ut chi xraab'aleb' li qas li qiitz'in. Sa' xraqik at was wiitz'in, li qayu'am nujenaq chi maak. Li maak nakooxnajtob'resi rik'in li Qaawa' Dios, nakooxjach rik'in li qaDios. Ab'anan li Qaawa' Dios junelik yoo qab'oqb'al, qab'oqb'al re naq taqanaw ru a'an, re naq taqatzol xraab'al li qaDios chi anchalil li qaam rik'in chixjunil li qametz'ew. Wi taqatzol xraab'al li Qaawa' Dios chi jo'kan, moko ch'a'ajaq ta chik chiqu xraab'aleb' li qas li qiitz'in, xb'aan naq li rahom a'an wank tz'aqal li reetalil sa' li xchaq'rab' li Qaawa' Dios li nakooxb'oq chi xyu'aminkil jun li chaab'il wanjik rik'in li Qaawa' Dios jo' rik'ineb' li jun tasal. Ut jo'kan ajwi', li xchaq'rab' li Qaawa' Dios a'an li xchaq'al ru li nak'utuk chiqu li xch'ina'usal li xch'ool li Qaawa' Dios. Sa' li xchaq'rab' laa'o nokoru chi xnawb'al ani tz'aqal li qaDios, ani tz'aqal li naqaloq'oni ru. Ma ink'a' raj nawulak chawu laa'at xtikib'ankil xkab'lankil jun li chaab'il wank rik'in li Qaawa' Dios? B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li xamaan a'in sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu wi li Qaawa' Dios jo'kan naraj taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.